I pozdrav i dobrodošli u moj novi vlog. Kao što vidite, danas smo u studiju sa mojim prijateljem Doki Dukićem i... jako. I to je to za danas od mene, vidimo se u idućem vlogu koji će biti vjerojatno za ovih par dana dok editam to sve i još imam par gaže. To je to, vidimo za pismo. That's what you know, Arabic. Da. Aha. Ali ovo čak, kad bi se prestao naprezat, ne bi bilo toliko loše. Neka bude... Ne znam da taj djedi. Išao si u tercu. Da. Neka bude za tebe. Neka bude za te poželim. Once beaten and twice shy. Taking my distance, but you still catch my eye. Tell me baby, do you recognize me? Well, it's been a year and doesn't surprise me. I'm repenting that Satan taking the out. Vi se s njima igraju, ali snijegjelina u srcu neka blagost i toplina. Very. Kako? Very. Aha. Very. Prije si bio very. But it's a very. Very. Aha. Yeah, you got it. Co kažeš, Andrej? Very. Very next day. Very next. Last Christmas. Nisam se dobro čuvao. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Jel' bilo very? Jel' ovo bija, me? Radostan svet. Snijeg sud pada, zvona zvone. Bez veze. Pa dobro, na nekim mjestima možeš malo smanjiti. Dobro. Ajmo Ovako onako vokali su glavni, ne ja. Da. Krivi. To. Da, pravo. A tu je neki drugi akord. Je. Zašto je brisao to? Zato što nisi bio u ritmu. Malo se žurnija, malo skasnija. Možda krupniji. Sam ten. Možda ćeš imat da. Ovako se brišao. Iako će oni stajati isto. To. Evo ga, zove ga sestra. Bravo. Čekaj. Bravo. Ajde, bravo. Lakše sad, dobro to. Usporit se, Petre, sad lagano se zaustavi tu. Ovo su ljudi iza produkcije. Jebem ti meni novčanik na Kadelariju. Pa jebem. Znam ja, da. Sam. Koga? Znam ja, više ima neko veze. Ovo je jebi vjetar. Ovo je bilo genijalno. Inspiracija. Pa to. Ajmo onda Dalmatina u parkiću. A Sveta Božić i to sve, to ćemo kada smo doma svi skupa. Dobro, ali treba sad malo vino kasnije. Ne, prvo idemo. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents.
making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. All the fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas. Božić bijeli začaran, radostan i svet. Možda takav jedan dan. Ja hoću s jednom brojiš, aj vamo do mene bliže. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Lovre ko napušteno pozadnje. Nemojte gledat u kameru. Ne smiješ se dizat. Pobjegaj fokus. On je odmah uzao pritulu i pojio. Merry Christmas, baby. Nisi sjebal, Leo. Skoro. Da. Ne smijete reći Christmas time. Andrej mi je pobjegao iz kadra, čekaj. All your secret dreams can come true. Brate, daj malo da približimo, gdje sam postavio sve tu mač. Dobro, dobro. Spivaš? I šetaj lijevo desno samo. Pivajte ove bekove. Pivamo pekove, ali nemojte pivat glavne ti. Novčasima želim ja. Mene bi bilo fora da kad ti pivaš telefonaš desne sa visina da ti ona teče za nas dižem čak. Da to će, da. Još jedan širi. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. I ti što moraš prije, da se vidi. Ne mogu bog te kad ovaj stoji tu. Čekaj, da Ti ja to ne objasnim, ja samo sidne. Sidi i lagano počne skidati Okej, kad sidneš. može, I ti sidaš kod Lovre. Ja moram malo Zašto staviti. nosiš tu Znači ja ušna ono trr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 
dalje. Sviraj iz G kao da ono daš. Sve iz G, Lovre. Sve iz G. Yes. Lovre, to Lovre. Biće kako ne. Sporo, tako. Može. Malo kasnije taj kim. Kad uđeš onda kimni. To. Onako leti ko da sam ja tu, ko da zapravo. Ne u kameru se ja tu. Mene, Moramo se zahvaliti Baki Zec. Baka Zec na predivnim fritulama i što nam je pripomogla puno u nastajanju ovog videa. Jedan aplauz za Baku. Jedan.